สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ-oˬ, yaꞈ nyi le awˬ lawn peu teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le โครงการคนละครึ่ง k'oˆ ve le, teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve โครงการ ลงทะเบียน ve le yaꞈ nyi awˬ lawn peu teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi 16 nyi, 10 ha pa, October ha pa le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te ลงทะเบียน ve le k'oˆ k'o le, โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน k'ai tuˬ ve le te maˍ laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh nyi k'ai sheˍ mehˍ le. Awˬ lawn peu le chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ leuˉ a sheˍ ve htaꞈ shiˍ gaˇ ve law k'o le, teˇ hk'aˬ le, nyiˇ a nyi k'o hpehꞈ ve le. Chi teˇ hkui suhˍ sehˉ, suhˍ laˬ g'aˇ hpaˆ leuˉ a heꞈ law le, suhˍ laˬ g'aˇ hpaˆ le, suhˍ laˬ g'aˇ hpaˆ leuˉ a heꞈ law mehˍ le, ลง hpehꞈ a sheˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ลงทะเบียน ve chi le hk'aˬ hk'e g'a te ลง ve le k'oˆ k'o le, chaw paˇ awˬ g'a laˬ ve le chaw neˉ hui le, neˉ hui ลงทะเบียน ve chaw g'a nyiˉ piˇ a ve le, nyiˇ maˬ cawˬ ve le chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon ceˇ, teˇ maˬ law k'o le mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ le, โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ k'ai tuˬ ve naˉ le ลงทะเบียน kuiˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ vuiˬ caˇ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve law k'o le chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ g'a ลง ve le, ลงทะเบียนรับสิทธิ์ k'oˆ ve le chi ve awˬ hk'aw lo คลิก piˇ a le ประชาชน le, mehˆ hpfuhˇ chi hk'e tawˆ la ve le peuˬ k'o le, teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve โครงการ awˬ hk'aw lo naˉ le, chi le yawˇ hui awˬ liˇ teh taˍ ve teˇ hpaˍ le หลักเกณฑ์และเงื่อนไข ceˇ mehˍ le chaw neˉ hui g'aw nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, g'a g'awˇ mehˍ k'oˆ leh le g'a haꞈ yuˬ ve le chaw teˇ hk'aˇ le ติ๊ก le, chaw paˉ k'awꞈ ยืนยัน le, ยืนยัน peuˬ aˉ k'oˆ leh le awˬ meh g'a keu ve le, นาง laˇ นาย laˇ le, chaw neˉ hui ve awˬ meh le Htaiˇ ve awˬ meh g'a keu ve ceˇ le นามสกุล le บัตรประชาชน 13 mehˆ peuˬ aˉ k'o le บัตร awˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ ve le รหัส le บัตร cawˬ le ภาษาอังกฤษ Kaˇlaˇ liꞈ mvuhˇ mehˆ awˉ lawˉ yuˬ le cheꞈ chaw hk'awꞈ nawˉ บัตร hk'awꞈ nawˉ ve le cheꞈ le, บัตร hk'awꞈ nawˉ ve le chi g'a keu ve ceˇ mehˍ le chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ve mehˍ le บัตร hk'awꞈ nawˉ ve peuˬ aˉ k'o le paw a ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve โทรศัพท์มือถือ naˍ baꞈ mehˆ yoˬ le chi ve neˉ hui yehˇ chehˇ a ve teˇ maˬ g'a yehˇ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o teˇ hkui neˉ hui ลงทะเบียน peuˬ k'o le รหัส OTP k'oˆ ve le ข้อความ awˬ hk'aw lo yawˇ hui feu laˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ k'o le email ceˇ mehˍ le neˉ hui yehˇ chehˇ a ve email le peuˬ hk'awꞈ nawˉ le ลงทะเบียน k'oˆ piˇ a k'o le peu eˬ ve naˉ le ลงทะเบียน k'oˆ piˇ k'o peu eˬ ve yoˬ. ลงทะเบียน peuˬ k'o le hk'aˬ hk'e k'awꞈ tawˆ la ve le k'oˆ k'o le ลงทะเบียน peuˬ k'o le ข้อความโทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo รหัส OTP le oˇ ve yuˬ leh, teˇ pawˆ g'a k'awꞈ keu piˇ a ve yoˬ le. Keu piˇ a k'o lehˬ peuˬ ve mehˍ le, peuˬ ve le. Hk'e k'o, g'a law a ve le teˇ hkui gaˬ k'o โทรศัพท์มือถือ neˉ hui keu a ve le chi โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ hk'aˇ suh le ข้อความ k'awꞈ k'awꞈ la ve le ข้อความ SMS le k'awꞈ la leh, neˉ hui แอปเป๋าตัง k'oˆ ve le เป๋าตัง k'oˆ ve g'a loꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui แอปเป๋าตัง k'awꞈ loꞈ maˍ laˇ shaˍ le chaw teˇ hk'aˇ le loꞈ e le. โทรศัพท์มือถือ law k'o le Play Store awˬ hk'aw lo loꞈ e mehˍ le แอปเป๋าตัง le Play Store le chaw โทรศัพท์มือถือ naˉ le hk'aˬ teˇ hk'aˇ le k'oˆ k'o App Store k'oˆ ve le Play Store le chaw hk'aw g'a loꞈ e ve yoˬ. Peuˬ k'o le neˉ hui aˬ ma g'a bvuhꞈ le k'oˆ k'o le, chaw kaꞈ le เป๋าตัง k'oˆ bvuhꞈ piˇ a le เป๋าตัง chaw loꞈ e le. Loꞈ e k'o lehˬ chi hk'e tawˆ la ve yoˬ le แอปเป๋าตัง k'oˆ le chi teˇ maˬ yoˬ le. Le chi ve loꞈ veu laˇ le neˉ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo g'a ติดตั้ง ve le รับ k'oˆ ve teˇ hk'aˇ htawˇ piˇ a le. Htawˇ piˇ a k'o, loꞈ la ve naˉ le neˉ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo chi ve teˇ แอป g'a loꞈ ติดตั้ง ve yoˬ le. G'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ le รหัสผ่าน PIN k'oˆ ve le oˇ htaˇ, neˉ hui ชิมช็อปใช้ yehˇ jawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o cawˬ ve le oˇ ve hk'aˇ suh loꞈ e k'o, g'a oˬ ve naˉ le hk'e te leh 23 nyi 10 ha pa htaˇ taꞈ yehˇ g'a ve ceˇ mehˍ le chi รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ vuiˬ caˇ vuiˬ yehˇ tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve k'oˆ ve โครงการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le hk'aˬ hk'e te k'o le teˇ nyi pun teˇ nyi vuiˬ caˇ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve le teˇ nyi ve aꞈ neˉ hui 100 baꞈ tawˆ k'o รัฐบาล 100 baꞈ tawˆ laˇ k'o le, teˇ nyi ve aꞈ 200 baꞈ hk'e vuiˬ caˇ g'a ve naˉ le hk'e te leh, โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ le teˇ nyi ve aꞈ 150 baꞈ hk'a gaˬ yehˇ g'a ve ceˇ le teˇ g'aˇ ve aꞈ le. Hk'e k'o 3 ha pa yehˇ g'a ve ceˇ mehˍ le 3 ha pa le. Teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ k'o le teˇ g'aˇ ve aꞈ 3000 baꞈ naˉ le nawˬ 3000 baꞈ tawˆ k'o รัฐบาล kaꞈ 3000 baꞈ tawˆ la ve naˉ le hk'e k'o ngaˬ hui mawˇ vuiˬ caˇ ve teˇ nyi ve aꞈ 300 baꞈ hk'a gaˬ vuiˬ caˇ g'a ve le chi kaꞈ Yaꞈ nyi awˬ lawn peu teˇ nyi taˍ hpaw a ve mehˍ le ลงทะเบียน ve le โครงการคนละครึ่ง k'oˆ ve, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le maˇ g'a shuˇ tuˬ awˬ pon naˉ le โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo haˆ ลงทะเบียน mehˍ. Chi teˇ hkui suhˍ laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ sheˍ law le, 10 laˬ g'aˇ ceh tiˉ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจน ve teˇ hpaˍ k'o maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ hk'aˬ hk'e g'a te ลงทะเบียน ve le k'oˆ leh le na laˇ ve maˇ ve htaꞈ pa taw le yuˬ veu laˇ leh hto laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve hk'e le g'a piˇ mehˍ.